Hurian itu hatta hudul mahamu. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Dihamu amanami inanami haha anggi pinaribot na adong ditongani garizon suang songonima na tongon mangihuton perminggota melalui live streaming HKBP Bandung Barat taparadi marohata do pikirata di bagasan lasniroha mahita mangihuton perminggota di obason tapukama masuk maredde mahita sian bukwede nomor 10 itu ayat sada rodi 2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Tungi semadong aku di akkabanua gijang, jala dukon niho, dangadong di halomohon rohakku di tanoon. Nang pemeru sibukku dohot rohakku, sai debatado partano batoan ni rohakku jala parjabarakku seliling-lilingna. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupang idohami tuho, sailehon matodim na badia itu bagasan rohanami. Saipaian di bagasan hami asin roham dohot hati goran, na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami. Sai ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pergugui mahami mangulahon lomo ni roham, asalam merlas ni roha hami mida denggan ni pabahenammu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saya
Sangihon hamuma patik ni debata. Imasian patik perjulu sahatu patik pasapuluhon. Patik perjulu ahudo jahuba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan naik na di toru ni tano yang gutungga besi sobbaon manang si uluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogut akka na marsineyang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma babadiahon ari minggui dina ono mari maula hamuna sa si ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba de batamdui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di nauno mari do di toppa debata langit dohot tanah dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahan na di pasu-pasu debata jahuba ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon ikon pasang pemudo natorasmu. Asa martua ho jala liling mangulu di tano nanilehon ni jahuba di batam diho. Patik pa onopon unang ho mamunu. Patik papituhon unako mangalakuk. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasututu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu beha padok ni debata taringot tu patik na sapului oddo ahudo jahuba debatam ninna debatatta pergugo na suhatu dosan jala parrimas siluluho dosa ni ama-ama tu pinopparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupatton pinopper ni akka na sugoroha diau alaya sidor hakku di akka na maribu-ribu akka na marholong ni roha diau naso mangalaosi patikki atong rap mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin.
Tatopo ti madosat tenagudang itu debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu naso hatu dusan jala amanami. Huju hami do guar muna bediai, alana tergugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi roham dihami. Saya patok tong ma dihami roha hamauloteo tuho. O tod di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamaluma saluhut na birnit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian di nasa asini roha, say unang tulak hami. Say tangihon ma hami ho ali di bata ama, anak dohotod di perbadia. Amen. Tabigi maha tabaga-baga taringot tuha sasaan ni dosa. Songonoddo pagkaholong ini debata di pertibion. Pola do anak nana sesadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na salileng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Tabigi maha tani debata nagabe turpuk di minggu tasadarion ima na di enet sian buku poda bidusada mamukasian ayat 20 sia saha tu ayat 30 tajahama marsikat sorin ala naung dihagigihon nasida parbinotoan jaladang dipilit bir mida jahuba Jalan dang diului panutuyuk, jalan dang dipakutuk senduk. Jadi ikon panganon nasida perbuini dalam nasida. Jala habutok konon nasida sakap-sakap ni rohana sendiri.
Alai manangise na manangihonahu, marsonak-sonang maibana maringanan, jala sonang rohana maradukpun haguduran dohot jea. Ido yanggo sahatna, mertua ma akan atu mangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Taha tindak ko maha porsiaw tay, songon na hinatindak ko ni dongatta sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba, ido ama perguguna suhatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siatod di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang. Na tuat tubanua toru dung ditanam, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun debata jahuba. Amanai pergugu na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sugot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita saluna. Sipatak kasot titing di minggu ta sadarion, Minggu 15 dung Trinitatis, tanggal 12 September 2020 sada. Tabuka ma halamat tolu. Poin perjolo. Ruas nama dohoti permingguan. Pinangidohon ma turuas ni huriata salhutna, nanaeng maddohoti permingguan di gerejaon, dumenggan manasida akanang dipaksin, dohot dalam keadaan sehat, jala akka tunaromar minggu, jolo di daftar ma marhite berkot ni huriata. Poin patuluhon, pertangyangan week. Di hari Kamis 16 September 2020 sada, patupaon ni huriata do pertangyangan week secara live streaming nani hobasan ni week walu maringanan di gereja HGPP Bandung Barat mulai pukul 10 WIB. Laos pinangidohon ma tuhita sahalutna ruas ni huriata asatong mata ihuton pertangyangan ini di bagas tabe. Poin papaton padidion nabadia sadarion minggu tanggal 12 September 2020 sada di permingguan pukul 10 sada patupaon ni huriata do padidion nabadia tu yanakon ni huriata
acara padidioni di batu padung sipul papungu peleon na paduahon jala torop ni dak danak neng majalo padidioni holan sahalak dak danak boru. Poin palimahon maka tidakon hapersyaon manang pelajar sidi hobartu aturan ni huria na ikon 120 hali perguruan ni namang hiutok maka tidakon hapersyaon alani patu paon ni huria tado perguruan 2 hali saminggu ima ganup di hari Sabtu pukul 10.30 wib dohot ganup di hari Minggu pukul 10.06 wib pinangido tu akan atoras ni perguru asa totong ma ria rohatta maddas-dasi akayana kota ro tu perguruan ni jaladung sipul perguruan las madohoti permingguan manasida di kebaktian pukul 10.15 wib halaman 4 poin pasapul sadahon pasahaton ulos turuas nama umur 70 tahun di bagasan mingguon tanggal 12 September 2020 sada di permingguan pukul 10 sada wib patu paon ni huriat tado pasahaton ulos turuas di siala naung boho marumur 70 tahun nasida ima inata tumidang sumihar rotua boru pajaitan tubuh tanggal 4 September 1950 sada nyonya tede siahan sian wik pitu amata ukap marihot lubabatu tubuh tanggal 12 September 1950 sada inatai NS bor sihobing nainan sian wik onom acara pasahaton ulos di patupa dung sipul majaha titingon poin 14 belajar mengajar agama Kristen tingkat SMP SMA dan kuliah bagi anak jemaat yang sekolah di tingkat SMP SMA sederajat dan kuliah yang tidak ada mata pelajaran agama Kristen di sekolahnya atau di tempat kuliah dan akan membutuhkan nilai agama dari gereja di kemudian hari supaya hadir dalam mengikuti belajar mengajar agama Kristen setiap hari Jumat pukul 16 WIB bertempat di HKBP Bandung Barat di ruang kaca lantai 2 halaman 5 poin pa-20-on Surat Sijahaon Sian HKBP Distrik Sapulalu Jabartan Die Dung Sipul Titing Jahaon Ma Surat Naro Sian HKBP Distrik Sapulalu Jabartan Die Naparjolo Tona Rapot Padita Distrik Napaduahon Panitia Pesta Perak Distrik halaman 6 poin pa-25-on Selamat ulang tahun Sude Parhalado Dohot Ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun tu nama ulang tahun di bagasan minggon mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 12 September 2020 sada saha tu tanggal 10 September 2020 sada saya di pasu-pasu tuhata manasida nama ulang tahun ini di bagasan hai pason huhut di lehot tuhata tu nasida gajang nyumur sauni masih pataka titing di mingguta sadarion saunari di Jahok kami ma Surat Narosian Distrik. Pesan rapat Pendeta HKBP Distrik 18 Jabarten Die nomor /2 125 garing D titik 18 garing 9 2020 sada kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP Distrik 18 Jabarten Die dengan perantara Pendeta Resort pimpinan jemaat di tempat masing-masing. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan dari anaknya Tuhan Yesus Kristus dan dari Roh Kudus yang memberkati saudara-saudara. Amin. Segala pujian dan syukur kita panjatkan bagi Allah karena meski di tengah pandemi COVID-19 rapat pendeta HKBP Distrik 18 Jabarten Die dapat berjalan dengan baik yang dilaksanakan pada hari Selasa sampai dengan hari Kamis tanggal 7 sampai tanggal 9 September 2021 dan yang menjadi tuan rumah adalah HKBP Tasikmalaya. Sebagaimana tema dan subtema rapat pendeta Hatopan
rapat pendeta distrik dilaksanakan dengan tema "Sungguh Tuhan itu keselamatan, karena Ia kekuatan dan mazmurku. Aku percaya dengan tidak gemetar." Yesaya 12 ayat 2. Dan subtema pendeta HGBP bersama bergantung pada Tuhan dan saling membantu pada masa COVID-19. Rapat dipimpin oleh Pareses HGBP Distrik 18 Jabar Tendie, Pendeta Pahala Sitorus, dan dihadiri 55 orang pendeta dan 3 orang calon pendeta. Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar yang adalah Ketua Rapat Pendeta HGBP dan juga Opui Eporus HGBP hadir secara virtual. Peserta rapat sungguh sangat bersyukur pada Tuhan atas kasih dan pemeliharaannya bagi gereja, mampu melewati masa pandemi COVID-19 yang masih terjadi sampai saat ini. Peserta rapat juga merasakan kenyamanan atas terlaksananya rapat pendeta tersebut, walaupun rapat tersebut diselenggarakan di Tasikmalaya yang merupakan kota santri. Sungguh suatu kehormatan bagi peserta rapat atas kehadiran pemerintah daerah beserta Muspida yang membangun terwujudnya kerjasama dan toleransi antar umat beragama. Di bawah terang tema dan subtema, peserta rapat sungguh-sungguh menggumuli isu-isu teologi di tengah-tengah pandemi COVID-19 saat ini yang sangat mempengaruhi kehidupan warga jemaat dan pelayanan gereja. Demikian juga pesan-pesan khotbah, ceramah, dan aspirasi peserta rapat yang meneguhkan dan meyakinkan semua pelayan dan jemaat HGBP memperlengkapi dan meningkatkan tugas panggilan untuk melayani dengan segala upaya yang efektif, tepat, dan optimal sesuai keadaan jemaat masing-masing, baik dengan menggunakan teknologi, digitalisasi, dan internetisasi, streaming, Zoom meeting, dan lain-lain. Berdasarkan pada firman Tuhan, konfesi, agenda, RPP, aturan peraturan, buku ende, dan buku nyanyian HGBP sebagai warisan teologi HGBP. Selain itu, peserta rapat juga merumuskan berbagai keseragaman pelayanan di HGBP Distrik 18 Jabar Tendie, meningkatkan keaktifan kepesertaan pendeta dalam program Tupak Liat Pendeta atau TLV. Kiranya Tuhan kita Yesus Kristus, Raja Gereja, memberkati seluruh warga jemaat dan para pelayannya, supaya lebih siap dan berbenah diri untuk melayani dengan kondisi pandemi COVID-19 saat ini. Teriring salam sehat dan doa, Tasikmalaya, 9 September 2021, Pareses HGBP Distrik 18 Jabar Tendie, Pendeta Pahala Sitorus STH. Napaduahon Panitia Pesta Distrik nomor 126/D/V/9/2021. Sifat umum. Hal perubahan pelaksanaan pesta perak distrik dan Eporus Time kepada seluruh jemaat dan perhalado se-HGBP Distrik 18 Jabar Tendie dengan perantara pendeta resort, pimpinan jemaat se-HGBP Distrik 18 Jabar Tendie di tempat. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus Sang Raja Gereja. Sebagai warga gereja, patutlah kita bersyukur melihat perkembangan dan situasi pandemi COVID-19 dan penerapannya dalam beberapa minggu terakhir. Seluruh kota, kabupaten di wilayah pelayanan HGBP Distrik 18 Jabar Tendie telah memasuki situasi dan kondisi yang lebih baik, dan gereja-gereja HGBP telah kembali melakukan peribadahan secara tatap muka. Hal tersebut merupakan jawaban atas doa-doa kita dan sebagai warga gereja serta warga negara mematuhi aturan PPKM dan dengan disiplin menerapkan protokol kesehatan. Akan tetapi,
Saat ini juga sedang diberlakukan penerapan PPKM di wilayah Sumatera Utara dan rata-rata kota, kabupaten di level 3 dan level 4. Kita semua juga berduka karena pada hari Rabu, tanggal 1 September 2021, Kepala Departemen Marturia HKBP, Pendeta Kardi Simanjuntak STH Emin meninggal dunia pasca dinyatakan sembuh dari COVID-19. Hal itu membuat Opui Eporus HKBP sungguh-sungguh membatasi aktivitas untuk keluar, khususnya dari wilayah Tarutung. Oleh karena itu, kegiatan Eporus Time dan Pesta Perak HKBP Distrik 18 Jabarten Die yang direncanakan pada tanggal 11 hingga 12 September 2021 akan dihadiri dan dipimpin oleh Opui Eporus harus kita undur pelaksanaannya menjadi tanggal 27 sampai 28 November 2021. Sambil mempersiapkan segala sesuatunya, marilah kita sama-sama mendoakan agar pandemi COVID-19 ini cepat berlalu dan status PPKM di Sumatera Utara dan Jawa Bali semakin membaik. Agar pesta telah kita persiapkan bersama tersebut bisa terlaksana dengan baik. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Filipi 4. Teriring salam, Pareses HKBP Distrik 18 Jabarten Die, Pendeta Pahala Sitorus STH. Pinangidohoma tu nama jal ulus asa 7 loma hamuna. Songonima titing di mingkut tasaderion maulate.
Maredde mahita huhut papungupelian sada dohot sadabi. Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe jamita. Di minggu tasadarion ima minggu pasaplimahon dung trinatatais. Tasikat mahamak kaamanginang ima di Markus bidduwalu ayat 30 sada sahat rodi 30 walu. Songonon ma didok di bagasan turpuhi. Jadi dipukama mangajari nasida. Ia anak ni jolmai ikon gudang do si taunonna. Ikon bolok konon ni akasi tua dohot malim dohot si boto surat do ibana. Laos pusaon na do. Dungi mulak mangulu do di ari patuluhon. Patar do di pabuah hatai. Alai diarahon si Petrus ma ibana. Disolsoli ma ibana. Alai humusor ma anggo ibana. Di patnoti ma akasisian nai di picang masih Petrus nin nama laho maneho bolis siala bukon
airang di parohau ko na di debata akan na di jol mado laos di jo mana toropi rabdo hot sisian dok matunasida nasa nagiot mangihut tonau di swadahon madirina dituhuk masilang natu ibanai di ihuton maaw ay nanaing paluahon hosana mangakohot sado alay na agwan hosa alaniyaw dohot alani barita nauli ido paluausa ayaha maatong gunana di jol manang liat portibio diomo anggomago do hosana ayaha do natarleho jolma baito bus ni hosana asa moluadong namaila alaniyaw manang alani hatak kipe maradupon bangso pangalakup jala pardosaon laos maila do anak ni jolmai sugut makatidakoni dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana rap dohot suru-suruan aka nabadiai ido saha diturpuhi hamakana hinahulungan di bagasan gowar ni Tuhatta Yesus Kristus topik ni mingguta ima marhabisuhon di bagasan Yesus berhikmat dalam Yesus ahado nanidok ni topik ni minggui tuturpuk sadarion ima molotasigat siat turpuhi marhabisuhon di bagasan Yesus takas doi mangulahon akka ulaon dia lomo ni roha ni debata jala dia nani suruh nani tonahon ni debata ikod do dihubasi jala di sido halak na marhabisuhoni dada portibion nagabe o jaha di nguluna tung takas do ima biar mida jahoba marhiti turpuhon taida di pasahat Tuhatta Yesus dosongon hapanurirangon na ima di ayat 30 sada dohot 30 lalu sebagai nubuatan daripada Yesus Kristus yang akan terjadi di tengah-tengah dunia ini melalui dirinya yang harus mati di kayu salib sesuai dengan rencana Allah. Sakat ni Yesus Kristus takas do di pabuah jala di pabotohon tutonga-tonga niaka sisean jala diajari yang go anak ni jolmai gudang do si taonon berarti Bapak Ibu ketika kita juga mengikut Yesus Kristus bukan menjadi rasa nyaman rasa tentram tenang kita hadapi di tengah dunia ini tapi banyak cemohoan, banyak juga ya fitnah dan lain sebagainya. Dan itu sudah terjadi di tengah gereja mula-mula. Orang yang mengikut Kristus harus bersedia juga menjadi martir. Jadi halak sitok Kristus molotadok burju doa mar minggu mar panariho doa tu gereja wasa songono si taonoku dak songoni be di nguluni halakna Porsea namar bisuk nasiat debata ala memang nunga ditonahot Tuhat taihian Yesus sadiri ikod do budang si taononna ikod dibolokon kasih tua malim si boto surat jala di pusa jadi molo masa pamusaon ditongani halak sitok Kristus nang masa dui najulu hama kamanginang molotuk pe maol tadu pisah tu partikianon ngolu ni hita songon halak Kristen songon na maol nakok mabuat sada jabatan ba ima naung di pabuat tu hatta hiadwi jadi dak pola tarsonggot behita manang madele alai ikon tugudo rohatta ai ido uban didok nakidisi ayahama
Gunane di jolmai dilihat portibio diomo anggo mago do hosana. Hilang kepercayaannya kepada Kristus yang telah menebus dia. Tidak ada gunanya kita miliki dunia ini. Berarti ikut Kristus itu mangulu mian ditongani halak na porsea. Ido habis suhoni hamaka amangina. Na padua hon marhite topik ni minggui neng idauta. Jolma nabisuk saya na mampu doi laho mangadupi akka ela-ela ni portibion. Tung macelabok do si Petrus ate mandok si dohonon. Pataro di pabuah hatai alai diarahon si Petrus mai pana. Disolsoli mai bana. Ya, disolsoli. Bah. Songoni tabu mardongaton Tuhan Yesuson. Mabahen akka halongangan beres. Panguluhon namate bui. Dohot pamalum akka namar sahid. Pamenakon alogo manang na portibion bui. Apa ikom mate bana. Bah. Kepentingan diri sendiri. Ido ubahen na didok tuhatai. Tu si Petrus ate. Laho maneho bolis sila bukon. Aidang di parohau kona di debata akan di jolmado. Jadi orang yang punya hikmat dia selalu mengarahkan pandangannya apa yang diinginkan, apa yang dikehendaki oleh Allah. Bukan apa yang diinginkan, yang dikehendaki oleh pribadi kita masing-masing. Itu yang dinyatakan di sini. Hama kamanginang Petrus kita tahu bahwa dia adalah murid yang dikasihi, murid yang paling dekat dengan Yesus. Tetapi dari yang paling dekat itu kadang mempengaruhi orang-orang yang percaya. Isarani contoh, songok kamion misalnya, padita. Molo atar tahun 90-an awal, beda mak siak kitaon ate, siak kitaon duhitaan. Sian hutaon tu hutautaan. Pitoradong do padohan ni na dilabung. Ay laudoho madalaton es kami itorin nate. Hutani opunami dui na julu. Basaha tunuaeng. Ma aek pe sotikosi sih. Ay listrik pe buama listrik ni swasta. Onom jom mangulu, onom jom mate, onom jom mangulu, onom jom nae mate. Ima di tahun 90-an awal. Ingata bu di so finansial, edak pola lao tu sih. Dari sahabat paling dekat juga demikian mengatakan, udah gak usah berangkat. Ingat, kamu mempunyai istri, punya keluarga. Ayah haman non dapok muisi tanga dong. Victor Inna dote. Dipengaruhi oleh orang yang terdekat dan juga yang kita kasihi. Di awal tahun 2000-an atar songonima musek. Atar baru dope HP ya teh 2000-an dihitaan adok sinyalna IP ikut jolo lao do iba dus teher molo di hata Samosir pinggir ni pelabuhan kapal ate. Terlau mai batu si. Asa tortarida tu dulu tolong ni baligi honama tu Samosiron marhite aike. IP sada dua mak sinyal nai. Olor si pata hapio binaen tu tiang ni jabu isi mamar telepon. Olah sada di si sakot. Jadi lo banda dihitakiat tahun 2000 awal selau matuladang hu mabuan HP ijir lo ngadong sinyalin kan lului. Serana melacak. Edang adong gope sinyalisi. Oh dia mau mar telepon kono 40 km ma bulu semua nun asabui ho lau tu wartel inna dope hati hai. Jadi ujungna tergoda hati. Muncul ma 2000-an awal molopida syak hitao tu hitaan. Iba emma
itu tu malomona basa tabi majo opung au melanjut mak tu S2 inna la solok mai sokan. Tapi aturan ini kalau mau sekolah harus lebih dahulu ada izin dari pimpinan. Itu itu ibarat tong neng sekolah awinna. Duk saha S2 nai ibarat tu keterpusat muse laporan naung S2 esa di hari sekolah adong izin ni purus hati terina persoalan matongon. Ya. Dipatuduh di si orang yang terdekat mempengaruhi pelayanan apa yang mau ditugaskan oleh gereja kadang. Dan adong sinyal isi Peter Nina ya. Ujungna sudah mutasi pindah. Berbadai isi persoalan ison. Jadi akan digulut di Portibion Basongo gobaran di si Petrusima, ya keuntungan pribadi. Ketika dekat dengan Yesus, maka segala finansial dan lain harga diri mantap. Alemulo mate don no Tuhanon buhana mahami, kan? Ido benna dang dipikir si Petrus na di debata, holan na di jol madoin anaki di ayat 30 akhiri. Hama kamang inang songo di orang ditongani keluarga. Molo ni caha di buku marhite puisi ni Gareth and Lainite karya ni si Tennyson. Melalui puisi tersebut dia menggambarkan seorang itu Gareth, anak ni sada keluarga. Didogwar ni anak naon si Gareth yang go amatai naturasna namar guar silot omakna ya belisen dang balat cana teh belisen dok Siapudan nama si Gareth di mana Siapudan jadi yang go cita-citana pisina do misina iko saha doau tu harajaon ni raja istana ni Raja Arthur ini bana menjadi kesatria saya, menjadi seorang songo tentara pengawal kerajaan tarsongonima ale Roma omak naon tung mace holong doro hakku diho anaha ho nama Siapudan bereng maju among monyon ngamar sae nga bostang besongo papan dang bebe mangguit hola kosana nama isi buha tinggal hono mudohami pangelem ni inatai maradopon yanakon natuk songoni nama ilem dibujuk-bujuk supaya tidak perlu melakukan ya cita-citanya, mewujudkan cita-citanya. Songoni mayelem terus. Berengom mudo hami nang batuaon, lumobi ni abung ni agu ya mang tahe inna kan. Mempengaruhi ale Roma, Gareth. Oma, aku sudah dewasa. Ngatoba ngau oma. Ayang goholan nasolot do satabi molo dihitanate. I gedek-gedek nyoma inna kan repok be ya kan molo lan nasolok doa ison au terus boha mau madala topisiku boha mau patuduhon ima cita-citaku kobor hak doawin badak tartiopi inatai bema ala boha ala pisi tekad ni ibana menjadi seorang kesatria di istana Arthur harus terwujud ido di rohana. Aku sudah dewasa, aku perlu mengambil sebuah keputusan untuk masa depanku. Ima padok ni anak naun Gareth tu omak nai. Bukan melihat keadaan lingkungan keluarga tadi, ngabos tang amatai di papani, dang bebe humosa ala ni parsahiton, pangilim ni omak nai petungi nama labok nga, ya lamot-lamot hatani, hinaan nate, ya labok lamot-lamot. Pangelailani si bulisiate. Atar songoni mak dari orang yang terdekat mempengaruhi iman kita
visi kita, misi kita bisa terjadi. Saya undang marong ate, homa hasian, ala, hona masya pudan, hona meja buotoy mak, tak pola borhato. Adong kona songonira di tengah-tengah di keluarga ate, enggak mertua hamion di sebe majaga hami inna, ya, di tahu tapi. Jadi demikian juga Petrus di sini maunya jangan terjadi hal itu. Ido banah saya karas tuhatai madokon. Laho maneho bulis. Jadi nila buktairo olo gabi mabek kita ala si bulis nakikkan isi labuktai gabi ujung na kita pe si bulison nama. Kan? Ido namasa ditongani na dilabuktai mangela-ela hita asa manibil sian sakap na macai uli. Hama kamanginang halak nabisuk daktar bahen portibion mangela nguluna songon gereti takas ada punya misi saya harus saya jalankan, cita-cita saya ada, tidak mungkin saya tetap di lingkungan ini ikon mope oddo ate ya move on nin halakan di patuduhonido ngulutai halak nabisuk sai na diluluido bohama asalam tudenggan na nguluna hadirionna nang masa depanna. Jadi habisuhon nasihat tuhatai ido nanaing ta hanguluhon hama kamanginang asa ela-ela ni sibulis dang mampu laho manegai manursari lumobi nang kaporsiota. Halak namar habisuhon sai nama lorui ima mementingkan Allah tadi. Dirok nak disiate mas wadahod diri manuhuk silang mangiton Yesus. Jadi mengikut Yesus itu ya harus jelas dia. Unang satonga nang ihutonok kudohonya Tuhan ale loas majolau mananom damang inna ate jaka bukna asin. Nang huitodo ko Tuhan alai jolo loas majo songonan. Banyak yang demikian terjadi. Ido benadong hatan itu hatta Yesus lo manamatei mananom namatena. Buhado namate mananom namate kan? Alai ima gobaran ningulu niaka siuto Kristus termalodoi laho manigati masa depan yang lebih cerah lebih baik. Mas wadahod diri manuhuk silang mangiuton Yesus. Naso malo turpuhon. Bagaimana kita mampu mendahulukan kehendak Tuhan daripada keinginan kita sendiri. Bagaimana kita mampu dalam menjalani hidup ini penuh dengan penderitaan salib Kristus itu. Bagaimana kita tetap apakah teguh atau kuat? Apakah kita benar-benar mengikut Yesus dengan sungguh-sungguh atau setengah-setengah? Molo suam-suam kuku doninna babolong doyate di kitab Wahyu itu kan. Iman kita ketika suam-suam kuku tonggos sanggyak du sogoti. Sapak dui. Dak sahat tu harajau ni debata. Dak sahat na di tomu-tomu ni akasuru-suruan ni debata di Banua Gijang sogot. Harus mampu meniadakan dirinya pribadinya. Kosongonima tegas tu hatai unang tusan molo tusan ba ima terus dihuton unang mardua roha jok do songonang ditongani aka keluarga pe kan lausi maho hanaha agu ya mang sonabui buan waktu pesta nanaing paromen ni bai iterin nadate ala songonna baga harwaun nai baga roana ni tarsongoni matok kan bolo nunga baga roana bau ruasan na roa mai atas songoni ate lima gobaran na diso diuji tu tonga-tonga ni nguluta maswadahon diri sama seperti seorang pemimpin yang terkenal dan sempat menjadi Perdana Menteri Sir Winston Churchill ate. Ketika dia mengambil tugas dalam pertempuran peperangan
pada zamannya yang ia tawarkan kepada masyarakat adalah darah, kerja keras, air mata dan keringat. Laksongon kampanye di sepertikan wangate. Molo hami don non hudul lisi anggo hamu sonak so ribu-ribuan mak. Apa sorong kan? Ale molo pemimpin yang tegas, ya mari kita kerja. Songon nedokoni Winston Churchill. Ya. Yang saya tawarkan kepada saudara sebagai masyarakat rakyat adalah darah, kerja keras, air mata dan keringat. Jadi songoni nang Tuhan ta Yesus patu duhon di siate. Rodoan non. Di bolok kodwau. Jalai pusaro. Molo naik ngutonamu yuton. Di somma hama kamanginang. Laos ido nang hadirion ni sada halak na barita tong masuk di dalam sejarah Italia ketika merekrut para pejuang ate. Garibaldi, pejuang besar di Italia. Saya bukan menawarkan upah, bukan tempat tinggal, bukan persediaan makanan, tapi saya menawarkan kelaparan, kehausan, barisan perang, pertempuran dan kematian. Dilanjutkan Garibaldi madok songonimu se. Oleh sebab itu, siapa yang mencintai negerinya, mari bergabung dengan saya. Ima padok ni Garibaldi, pejuang besar di Italia. Siapa yang mencintai negerinya, mari ikut dengan saya. Tegas iban apa buahon. Molo natuturo nang di bagasaka porsiao ta holong rohatta tutu hatta Yesus Kristus. Batayuton mah. Tatuhu mak silang nasaha tuhita. Ima akka hamaol manang na kesulitan pergumulan hidup, jangan kita lepaskan Tuhan itu. Kita akan mampu untuk menghadapi karena apa? Topik minggu ini adalah berhikmat dalam Yesus. Jadi komalo do halak na porsia. Marbisuk do halak na porsia di Kristus. Lah mangadu pihak kana masa ni tonga ni portibion. Jadi unang satu ngati yang ate. Ya. Seperti gambaran dari yang dibuat oleh Shakespeare. Adong sada Kardinal Wolsey Guarna, dia mengatakan demikian bahwa aku tidak pernah melayani Allahku setengah-setengah. Demikian juga aku melayani Raja penuh. Dan seumurku aku tidak akan pernah dibiarkan telanjang dan hancur di hadapan lawan-lawanku. Ima keyakinan ni si Wolsey songon ada Kardinal Ibana bahwa dia tidak setengah-setengah mengikut mempercaya Allah, sepenuh hati dia melayani Allah. Demikian juga dia taat kepada raja, melayani Raja Henry yang ke-8 pada waktu itu. Jadi dang suam-suam kukuate terhibul rohana melaho makubasi nariko direbata dang dirina dipikirhon tak pola bahasa tabi dok nak disiate. Seumur hidupku tak akan dibiarkan aku telanjang di dalam puisi Shakespeare. Ima patuduhon pabua halak namang yuton Kristusi pos rohana dang dipasobui aina didongani jala di pargugoi debatado. Asa ido na dokon itu hatai yang go nama makolom hosanai aguad do sugut alai namang aleho dirina laho makubasi laho patuduhon sangat di debata ditongani portibion basaha do ima di ayat naparpudi nakin laos maila do anak ni colmai suko maka tidak ko dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana hap do kok suruh-suruan
maila do anak ni colmai molo suam-suam kuku hita maka porsia ibadah ikut togudo hadiron ni hita alani hama kamanginang mau nak kita maralohon sibolis ela-ela na dilabuk tai ala bisuk nasihat debatama tapangasaho ditongani ngulutta hama kamanginang khobar tu turpuhon nang dina mabuat tu padidion nabadiya hamu amangate inang suku-suku ni adong tolu disi alena parjolo ino naulo hamu didion dak dana kotu bagasan ni nahina porsia muna ido suku-suku na parjolo hina porsia muna ido bana makatida ko kaporsiaon na toras dina mabuan ya nakon na tu padidion jaminan keyakinan orang tua supaya diajarkan kepada anaknya di kemudian hari. Asa diutan hatan di bata, jala porsea, sugut, huhut, marguru, lahoma katidak koka porsiaon. Jadi unang satonga amanginang ate, jangan setengah-setengah. Kaporsiaon ini ikon hulpudo pasahaton tu dak danaki sugut, laho magodang dak danaki tutu mabuan lasi rohana naksongon nadi poda bidu sadanaki nate episteli unang dihagigihon pangajarios sugut gabi anak nahasea siluan lasi roha jadi hulpu hibul hamuamang inang mangajari dak danaki hobar tu nahinati dak komuna haporsiomuna ditongani huria asa gabi anak siului ajar siului poda jala ido nang di poda 22 ayat 6 pasomal-somal hian dak danaki mardalan hobar tu dalan nah jala dung matua ibana dang morot sianiin jadi ketika mulai anak-anak itu diajari tentang firman Allah ketika dia beranjak dewasa dan sampai tua pun dia tetap membawa iman kepercayaan jala ido nang ditongani huriat tate lu khusus nah orang Batak saya dihuti halak Batak do gereja na inna kan ya apatan na disi ima gobaran nakin ngasomal sakitan manangion hatan di Batak ujungna hurianai terus do ialukallung benar dong sahat tu Amerika te nah so lawas do hita bebas manang di Tanzania manang di India di Afrikaan pajongjong HKBP ala isi adong halak Batak saya dihuti do gereja lain ima di hamu amang inang nama buat danak tu padidion nabadiyai tugu hamu manasida magasan kaporsiaw nama ngulu asa gabe danak si buala si rohai tujulan niari saunang diamang dohok di inang ate nama calo ya ulos 70 tahun tabado situ komuna amang nakpe matua silang nitu hatai apatanna lamoru ma anon gogo lamoru pamerengan lamoru nang akalaka lamoru masudi ya. Alai unang lamoru hapor siap tai tuado panni debata matua boi daging alai anggo habisuhon nasi debata ido obay naridok akana tua-tua siala papoda doninna asamar hite hamu amang inang nama calo ulos na 70 tahun di bagasan sadarion setonga di huriatta di pargogo itu hatta mahamu toktong hot di bagasan haporsiaon mangiuton Kristus manang songo dia penamasa di tongani ngulumuna mulai maroan no sahid ngaliam mohok dohok lan asing alai hotma di bagasan Kristusi ala halakna manguton Kristus ido jolma namar bisuk jala tugu aha penamasa di tongani nguluna sai Kristusido ujah di nguluna manoktong di bagasa kaporsiaon ala ibana do Tuhan nama kokop dohot nama nubus hita jolma atong di pasu-pasu tuhata mahita tapangido mah habis sukor nasihat debata
asa malo kita mangadopi akan masa hobar 7 ayat 10 pitui kot kita mangulahon lomoni rohan di mata ido habisuhon nasian gicang martang yang mahita mauliate mali Tuhan Jehovah jasini roham dengan di masam ngahu calo hami bari tanauli habisuhon nasiakodo nabui pamonang kami maralohon akasubian ni sibulis ela ni portibion asi marohamali Tuhan saya patugu haporsion nami tuk kami laho mangyuton ho manuhuk silang huhut maswadaho diri nami selehon ma pangajarion ni todim asa marhamonanga kami madalani aka aryarina pinasahat ali Tuhan pasu katiting namasa di tonga di huriam apu li ali Tuhan namarsak sa tonga ni huriam keluarga kalau banturuan nahinani nang buru purba songoni nang keluarga insinyur besia gian dinaborhat inang buru tambunan ditikin asalpu asimar hamali Tuhan sepatongon ma panupahionmu pangurupionmu lahomad daoni roha pikiran nang tod dinasida dinasonggop sitaonon marhiti hamatiani hodo pangapul na sumurung dohot pahisaton rohania kana magupu ali Tuhan Jehovah apul mima namian disadok ngulu nasida asahot di bagasan ho nak pero akasitaonon na dok pasu Tuhan keluargai ramoti dongani nasida tabaan mu maakasilasi roha sikak ni parukilon na songgop di tonga-tongani keluargai ali Tuhan Jehovah ya nakon ni huriam na masuk Tuhan rajaun mu marhiti padidion na badia ajari Tuhan dak danaki marhiti panugudugon ni naturasna asa gabi anak si buah lasi roha magudang di bagasan biar midaho pasu matuhan nang amanami inanami nama calo ulos setongani huriam hodo tutu ali Tuhan na mangulosi todinami asima roham sahap pematuhan dengan dibasam tu amanami inanami ruas ni huriam nang macalo ulos ala naung boho umur na gajang 70 tahun naung pinasahat muli tongan di nasida pasu Tuhan nasida di hatuaon na songoni nang akka paparan na saluhut na homa na mamasu-masu doh na madongani ali Tuhan Jehovah yaka rencana tongani huriape patulus mai asa toktong marsangap guarmu na badiai asi maroham jalo matangi yang sobai lek nami di bagasan Kristus Yesus si pangulu hami amin. Marede mahita hut tapapungu piliata Sama
Mahita nuaing tu acara padidion na badia marede mahita sia nomor 146 ayat sada dohok 2 mangarade mana toras na dana nama buat tu padidion ala hola sala keluarga do terlangsung ma tu joloon nasida. Marede mahita. Oh Yesus angkani Toko somo Sairo malaligi Huhut majaloon Biboan na toras na nasida ay na'y pasahaton na martang yang mahita aliaman namin na di banua kijang narodoham itu jelom mambuan dak danakon saya si maroham jalau manasida gabi anakon mu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyang hihanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hama kadongan na mambuan danak sidi dionon tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tu lihat portibion minin nama doa kasisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan ko ari di bata ama anak dohot tod di perbadia ajari hamu manasida mangarado ti saluhut na hutonahon itu hamu jalaingot mah saya dong anakku dong hamu gando pari rasi rasa roh ajal ni hasianganon manangi sena porsea dohok ni di dapotan hanguluan alena so porsea ona huhum sogot tangyo kama madohot hatan natar surat di si Markus adong makan nama buat danak Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang kasisian nai mana mabuan ni jadi dung ida Tuhan Yesus si sogo marohane di dokma loasamu ma akada danaki rotu au unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni dewata natutudo na hudokot tu hamu manangi sepe iyang go sosongon danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di hal maka dadak iki dia pehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor siautai atong alusihamu mahatan husukonon di pangidohamu nuang di dion dak danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna alusna behanaulo dohamu mamudai nak kumenaun asa di botol jala di utanasida hatan di bata alusna naulo dohamu marsur nasida tu gereja dohot tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas namangulu nasi dari Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat manasida tu di bata marhite-hite padidion na badiai ale hartati Elizabeth Sirai udi di mahot tu bagasan goar di bata ama dohot tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan goar ni tod di perbadia amin di ramoti di bata maho di habongot mon tu bagasan harajau ni di bata ro di saliling ni liling na amin matang yang meta
Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat hami dak danakot tuho. Jala di cakon hodo nasida gabe anakon mu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian nila Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leling-leling na. Asi maroham dohot dia kanatoras ni dak danakon. Saya pargogoi jala jari manasida mandugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaunmu. Amin. Marede mahita 147 ayat 6 laos jongjong mahita. Tatangnya kon ma peliata. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dengkan dohok na salibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siya kami pilihanon. Pati bulhon na raja mo itonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tardim. Asalam utadahami kodang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadi amagwarmo. Se Roma harajaunmo. Se saot malo maniroham di banotongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluas siap hari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togia tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.